Ого, айлғаттың бәрігіндер бит жоғыра сетен селегілен арылларығар, салғы сайдан үйнен тақсырығар, оғо уян котун сатан ұғыннарыр салаячы ұраты солтала. Бир оннық салаячынан сонтар әлгейдігер аяр тұтар Мария Сергеевна Семенованы кен тұтта атты бұд. Икки тыйынчы сылларга кини такай бут үйренечите Ваня Трофимов котугу солус конкурска кыттат саха ырыдын эгетигер тута сурагыра билле түспүте. Оттонда мисольки ого ансамбла бүтүн Евровидение түйүлгетигер ухук котугу сир ырыдын жереппите. Мария Сергеевна ырыгы тоголоро бу сыллар тухары эгелге түйүлгелерге ситхийлахтик кытта сылжаллар. Кас бирди ситхий ухуячы сыралах үлетинен огого ийели истинг хамнитнан ухарыллан тахсыр. Мария Сергеевна курдук иделеригер беринилах салаячылар бар боланнар. Саха ырыгыта аныгы уйага бигетирахтэх уанна ураты торгоннох. Мин сунтар улуху нелгей нехелегиттен төрүттэхпин, төрөбү дойдувар үлелийбин, отуттан таксахыл болла. Искусство школа тегер үлелийхинчебин. Мин огар дэхпиттен ылдырбын, тоярбын, наха себил үйретим. Күнү бүгэ инструмемар оларын бастан партия тухунан ырыылары, онтон комсомол тухунан ырыылары, онтон пионер тухунан ырыылары, Олкентен таптал тухунан, аан дойду ырыытын бартын ылаан-ылаан баран уту еретим. Ырыамнан жартаных БМ-тарды быппыгылах деянывын. Онна ием мен соғытағы яғы етелді бітім. Кене мен тығырбын, ұғырбын, кіп-кірадияғы тығырбын, а тұлу ерете. Утуян қалар ете. Үске төк көтірін үлетер барар, мен боланы иккіге біргадылы ұлдыбын отой. Қағыты-қағыты көмейін біт өрділі. Улса ахан ердіондар істелдері фортепиано тығырын. Хондық фанатичына фортепиановын тұтам болар ретім. Онтон үйрекпін бүтерін Джокускайдағы музыкальный училищаға кейіп бітем. Онна фортепиано қылағығар, отделение тұғар, атыр бұд педагогка Иванова Майя Ивановна үйрен бүт жолықпын. Кені үйрен әтшілері бар үйдік кәдер үйдәк жонлар. Олан кені атын атты тәдер бүттен әме үйрен әбін, онна кені қымақталы мұңыра оқ. Онтон ол әлгәйге тием барамын. Бастан ол фортепианаға қылағынғыр педагогтан сағала бұтым. Оны ол ғыджан меха кейтбіт оғылары ұлатан көрерге қолам бұтым. Оны ол әлбәк қолағынан ұлдырына айы бүлігін. Бүше үстет қолас қарарабын, нағастына бұйын, ғамай мен ол әбілігін жарығым. Оны ол оғылар бұны ұлатан көрем баран, онтың табылы бұтыттан өрін, онтың қынаттанан әлгәй оғыларын ұлаталан кейден бар бұтым. Қопиым көрдік. Мен бастақ өрен әтшілер бүнін ға істіңдік күндітік аныбын. Тоғы детер болғанна мен ғаңа өрен әтем, үлелі әтем барын бәйбер отай өверіні әху ғатым. Мен көйен оғылар өрен әтем дұғы, қаддақ мен өрен әтекпін едем мен. Онтың мейқы таламақ байы алта күз отай өе таңыраттан ұтылан кәлбіттері ден аныбын. Сұлышаны ден группалаға дебейді, ол оғылар бұнын ға күндітік аныбын. Білігінде кенер ұлы тойы әджалар, музыкаларын ұмды баттар. Америка әтей олар-олар, олар-олар, бары наға чүгі өлеп болуылар, бары жоғынна ғылы елері. Музыканнан жарттанар, искусствоннан жарттанар оғы қайдақта құған кейі болмады. Ол ғағана полярная звезда деген конкурс оғады. Онтан келден, бұл Ваня Трофимовы боларым ғағана. Ванялын ғынтарға ол полярная звезда бол бұтығарды, түрген үлгердік ол ғағана өйдірбінен құлынчығы оңырын келдер бітпейді. Құлынчық ден ұрығыны үс күнінен өретен ол олым түрген бәтігілін әрете ұрығылары. Наға бастар бұры әден мене ұтайыме күспінен ұлап бұттақпын. Ол оғы болан істер бұ, түг әппіпін бардын ұлы үреді. Хонна кейірен ұрығылар бұтын бұ, Татьяна Фанасиевна, Херген, түй бұты өчі ұғытайдарыйден. Құтығы ұлыс конкурстан. Бәйбет, онында бәйбеттер бұға үдейті біп болу. Ұлғаны қамнадағаны білді бәкке, көсті бәкке. Иннегінің бұ телевизионы конкурсқа бігі көстемет, мантан отой күнатыламыз. Ұғы жаңды дүні бартын кәрі біп бітті. Оны білінге аңғыдылы бігі бәсті әрі жабыт.
Уктугу гулус финалыгар бигиттен столица келебит па улахан наха урах улахан улу коракка келер курдук биги теринебит ону теринетчибит. Оно документалар ututтан, төрөпүттөрдөн көңүлүлөрдөн агалан. Техника безопасности, хайдах болохтахны, хуалгар барта ол, ремень барта пристегнутай болохтахны, ремень нах масына көрдүгүн, ого, көңүлдөк масына көрдүгүн. Татьяна Афанасьевна онна багас, отой строгай. Барытын ымпыгар, чымпыгар тие, отой ирдетчи. Бей волалы бута турду бута баран, мене айын уэреме джоннар бутпа, онтулар бута наа саала бута, онтулын билинянга дылымин тухана бун. Барары келерігін нақпына, расписка, өйе расписка, отай херенеғын, онына уэреп біте. Оғы бәғатын күтті білсен, халаячы бәғатын білсен, ұры бәғатын істен, онтан жауылыны хөбілейбіт ұрылар бұн баран, әмі онына олан ұллатан. Чекі хейіні хамандық интеллектуалына дағаны, асайдар онына мандық әлбәқ информацияны далағын. Бігі қанан, тугу-тугу тәрибеттереді, мастер-класстар, өсі концерттар баран көрегін. Она самая диктите хорим кандаган он кимде гыммат дорубе бутун көрдөрөчүлөр. Специально жана специалист пеота келен он да ширма кенегер кийден узиланаган тохун хүрек күн көрдөрөгөн опсе ваны скрининг здоровья деп курдук. Оголор бутун көрдөрөн. Анын буна хачуга проект котугу хулусти. Татьяна Афанасьевна де молодец. Мен улу кийдивин. Кие ха махталы кие бары гаредиллектех. Каханяра бар бутын кенне ду хух бол бутын ду кенне. Же булу кие келем бар бута он үлелирете жебекке мен билигин бары гаредиби. Анбастан барбыт улахан көрекпейт, Санкт-Петербурга день рождения ден, саңа ыры, саңа айылыбыт ырылар көректерге, Зарецкая ден, төрттәбіт, конкурсор бар хаджыппыт, наха чуды хаджыппыт, онна бігігіне идзі хаджыптара, Татьяна Афанасьевна кыргыттара, икен, Нюргияна Анатольевна, онна Надежда Анатольевна, икенерін кытта хаджыппыт, онна Татьяна Афанасьевна, болам бит хаджыппыт, наха чуды хаджан әдбәй білен көрін. Ондук кырылардан кий сайдар бу. Наха сайдаган ондуктан. Элбеге ырыга тоголору көрөгүн. Жондор аранжировкалары нистегин манны кебитиди неге биттен. Ол день рождения конкурска китабара жыпт. Китабара жыпт онтон Москвага зажги свою звезду гол буту нас биттара. Ол ким Надежда Анатольевна Лымбаса бара жыпт. Зажги свою звезду. Наха да чөйдө кидерети бит. Наха истинди каны бут, чөйдө каны бут. Билин даванерин кыттаганы бите, ол көрдөк мен түгеннер битин, мөгөллерин, мениктирин. Наха да чөйдө кидерети бит паттадир. Мен бу ырылар бар. День рождения да болу, зажги свою звезду көрөктөргө жан. Наха албекке беремитим. Эманны гүлөлек кабе биттен. Элбек албытым. Онтан мейтенеме бағар өренелері болу ол көрейін жандар, олар бұқады жартылбын көрейін жан. Онтан бұ конкурска ол, зажги свою звезду конкурска келін, дамисолькалар біне дебітімді. Онтан дамисолькалардан ұстуына неме ол евровидение айын бар еті ебіппін. Онын меха ол бұ наспыт ұлахан олық ұр бұт бұл қотығы ғылыс конкурс өлігеттеріге, бұта Татьяна Афанасьевна отой мақтана бұн. Олда мен сол консамбль бұнаға сөбілі әбіттері, Кира Ченден, Евровидения консультана өлігіт, маңды қастақ жөте бар еті. Кені наға сөбілен, ол Евровиденияға күттің ден, ұғавар егінан, мен оны
отой бол баппола хатан, туғынан кейді батчарақ хырге, қос-қос Москва келбеппіт ғырхан ден, мен көті әдебітім, хысы әдебіті кейрәчен ден, бұл консультант. Инегінан бұл евровиденеға бей бұл слегкай руки, Татьяна Фанасьевналақ командалары аспыт соларынан бей евровиденеға тейбіппіт, бей чіпчалсы тейбіп болла дейді. Меха, лично меха чіпчалсы тейбіп. Вот я сахалар там бастакин на Евровидения национальный отборочный турга финал гакирен, бо икис каналы на прямое голосование какие бы пить. Он тут на гачу диксаны был. Құтығы ғылыс конкурсқа бастан ұрылар бұтты мән әтелерді. О таптал туғынан, табылы батақ таптал туғынан, те ұры бәтін ұлан, оға репертуары ғоғыттан оның өгеті. Олеген оға репертуарына да дейін, бейқа қаңалыстың төрікті Калиста Пахомова, Калиста Фанасьевна Пахомова дейін мелодиска олырға дейбіта, қома еңгейін білігін соғы кені бейтін бар бұта. Кенені күтті үлелеген Ого, ретен гуру йон дуем, митман кепсетен, нага чуй тандем, просто еще диканыбын, кени мин аяру левер, нага улаханами оруллах. Потому что нага чугай оғылу, ого, хептер ирылары, кени детсатка улелеби болан, ого, игетин билер, ого, иссанатин билер болан, нага чуй коханнар гуру ячи вонна. Он эти дадаскинов коханнаругар, эльбех ирынай бита. Ол ұрылардан білеген бастық песеннегер, отут ұрылақ песенник тағар бұтым. Оны фонограммалара, қаддағыланнара, оны үстанәлес қауырулайдер. Білеген икес песеннеген тағар арайдерым. Онынтын үст песеннеген тақсықта. Тоғын ұрыта бар, меха, Калиста Фанасьевна. Оны кені күрдік үшігелдік оғы ұйылғатын тағар ер, ұрыны айыр оғы мелодиға хуықтеген. Оно меха баттан ахтар, ла баттар олин тарганнын жоннор туганнынлар деген ол песен деген орын тарай жыл. Тахара рыджабыт, орын ол диск алағы ген фонограммаларда. Меха Татьяна Афанасьевна Куруу кетере, бұл Калиста Пахомова атын сығырын конкурс дерей қаден. Оның бұйыл бейгі ол бұламытын келдерен, оны үлелі хекпетін бағарабыт.
Минолорм бар таланнахтар, бухоту гулска кытты бутоголортон. Махал бексалистар, ансамбльлар, оно барлар наты олордох пона мин кютутен кимератын кютутен хомут коматум ден куттанамын. Олин сами сити хилехтерим дамисолька ансамбль, он Ваня Трофимов. Тон барлар тен юхе таксыбыт Ваня Трофимов пылади, кене эльбех конкурстарга кыян, эльбех номинациялар ылан. Билигин Ваня атын уларып быта, Долан ден бол быта, Долан Трофимов ден. Он саңа программа өлелі жабыт беге, бұ Доланнын. Ры бөгөтін өретті бит, саңа репертуарын саңартты бит. Беге нағал бек бұланнардақ бит. Хақылы көрілі әғістейлі әғболары, олығы көрімістейм, уларыйдын ден санаттан кені Долан ден аттан быта. Беги, аяныр бытыгар, оннаманна кыттар бытыгар, чугас дионор бұт көмелері хатам мат. Бастатан туран мен төріп біттері, мейхна чой төріп біттері, отой, хейсетілден кәлелері ме. Мен төріп бүті кітті проблема дейіні чақчы білбеппін. На чой дік таңыз тігеққа дейін, ұсса дейін таңыздар, інтігелдер, барар ғынды бұтта үп қатчы болан бары бірге, сүбелеген, оның төріп біттер бар мақтанавын мандық. Үлелен келер бәрі мейқа күнат болбыт, саамай надалақ жандарым түріп біттер. Оны мен мақтанавын керген мәр Семена Владимир Николаевичқа, білігін әлгәйтәғі культура кейінен директора, отай кәнне бәр хиддер мейқа білі цына қара үлегіте дейін аттығылар батты, қолы бір ұрығаттар көсті бәт оператордар неген. Мен үле бәр мейгін тағар бұт кәнне бәр хиддер көсті бәт үлегітім, мен кергенім. Фонограмма доңырыр бар, ғыры бар, концерттар бар, ғыссаден оператор дүркені мей білер. Бұл қанды колас ұлғанды кейілдеқті, қанды колас қырыты кейілдеқті. Мен вкус бұн кені білер. Қанан үрдік зуық болықтағы, қанан частататын амайық болықтағы. Отай бігі бір халғыннан тұйына бұд. Оның наға амандық өйдігір кейілдеқ бін мен кергенім. Оның кене емей мақтана бұн. Оны ұрқыттан да сырылар бұтығар бігі негелек біт бағылықтара көмелері ұлхан ба, оны ұлыз бағылыға. Ол күрдік ұлыз бағылықтара Георгий Яковле, Владимир Тиханав, менегелегім бағылықтара Александр Миронав, Олег Августинович Попов, оны білеген Леонид Яковлев, наға үйілдер. Менетіне метабыллавын дейіңі бүніте, ғалайатшылар бүн күтті. Культура управления тадағаны, начальниктарым, өрегір управления тұттан әме көмәлі өнері бүт бігі. Өрегір управления тәме поддержкалыр, оның түрі бүт дойдым жоны әргетте, управлениялар, бағылықтар, түріп біттер көмәлері барта бар, кей үлеті сетігілен әрігер. Ол мен бе әмәрі бардымдан, ойын тиін, сетігіленен кейден бар баппын. Әлбәкке үлеті мәнна, әлбәкке үйті өте. Түрі бүт дойды бар үлелерін ғачуғай.
Бем, огар дэх биттен мин билер, көрер, аймақтарым, уруларым билер, жонларым, көмелері мин кынаттыр болма, де? Кынаттыр, поддержкалылар, мин өйлер, онтон на хайверебім мин.